Chyum laika sharin hkam la ai lam hta e, anhte a sasana wa ni mung sharin wa, sharin na mung ai ndai, labau zawn rai na rai ni, atam atsat rai na, rai mat wa. Rai yang e, dai ni na anhte Jinghpaw amyu masha ni a shingdu awk Karai Kasang a mungga hte kanawng kau dat ai makam masham kaba, anhte hpe kanawng kau dat ai makam masham ndai, kaning re ai makam masham atsam kaba ni hte anhte a amyu masha ni hpe, ya dai ni, tara mungdan e ni nga nga, anhte ni du ai kaw e, dai hku na, anhte masha ni, shanhte ayai aya n re ai, dai gaw, shi shara hte shi, ya kaka masha ni gaw asak hkrung ai ndai gaw, tinang dinghkrai asak hkrung ai gaw san wa law, individualism ngu ai. Anhte ji wa ni anhte hpe jaw dat ai hkringhtawng makam masham gaw, anhte gaw hpa galaw timung e, anhte Karai Kasang a makam masham hta anhte collectivism, collective ngu gaw, arau jawm myit dai, jawm ma nga ai, collectivism ngu ai ndai, ndai hte nga ai hkringhtawng lu mat wa majaw, Jinghpaw community ni gaw, Denmark ga du timung e, shanhte ni yawng rau hpawng, rau pyaw, rau yawn, rau hpawng, Norway ga du mung dai hku yawng, ya de New Zealand ga du shaloi mung dai hku sha nga ai ni yawng gaw, kaga ni gaw kadai kadai nga u gaw tsap, dai gaw tsap, rai na shanhte shada, shani shana rau n hkrung hkat ai, anhte masha ni gaw, u gaw du, u gaw sa sha, sa chye la rai timung e, yau rau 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 hpawng, kasha ni u gaw shangai hkrai hkrai rai sai, kaba ama ni, kaja chye, kaja chye, kaja nden ja, rai na, anhte gade kasha mung, kadai mung hta ba, rai gaw rai. Kalang lang gaw, pang dai hpa hkun kau ai, sak 4, 5 ning re ma ni, yawng hte gaw hka shin hka, sa kasup ra ai, tara nga, sa kasup. Dai lang, tinang kasha ni, o, manang ni, nanhte mawdaw gaw woi wa ya myit yaw, ani kasha. Dai hku na, hpang e, dai hku. Kun dinghku masha ni ra wa, wora nta ni ra nta rai nga timung e, jahkring mi zup ga ma yang, yawng dai gaw zup ai. Shanhte madu jan ni mung, dai hku sha re ai, madu jan ni yawng hkan nang ai. Amyu nbung ai madu jan ni mung yawng dai gaw, hkan lawm nang, kabu nang, sara wa du da nga jang gaw yawng bai sa madat, dai hku na, grai kana bawng sung wa ai ndai, Jinghpaw htunghking hku na wa, shanhte wa chye nga chye pra na wa, grai pyaw hpa lam rai nga. Hpa sha rai di, shanhte dut ra ga hkai ai, chye hkrai sha nga Jinghpaw ni gaw. Dai jang gaw, Sumwang kaji mi lu jang, dai kaw hkrai sha, ra kaw hkrai sha ai, shakau hpraw nga ni ngai bai sa jaw, ngai rai mu ngu tsun ya jang, bai sa jaw. Wa de gaw, nta madu ni ngai pyi bai n ya dat sa. Rai ra, rai ra, shanhte manu na, shanhte shada da ma grai hkau hkrat ai. Lisu shara langai mi, Jinghpaw ga yawng shi, hkaw kaw du na, yawng chye na. Dai gaw hkam nang yawng manu na, kabu gara. Lisu labau hkai dan rit nga, ngai bai hkai dan. Tsawm sha hkai dan, mu wa mung, pya tai kaw na, Jinghpaw hte Lisu gara kaw yu wa ngu, dai sumla yen na, dai ni rai madun dan. Gara laking, gara lakung kaw na rau yu wa ngu, mu wa ni ka na, mahkra madun jang, mau sa gaw, oh, anhte dai hku na yu wa rit sa ngu. Rai. Tsun mayu ga gaw i gaw, anhte sasana hkringhtawng hta e, individualism hku n sa, collectivism hku sa, collective hku na sa. Marai sanit gawri krung e hkalup hkam ai ngu mu, shanhte mayu tam ma ni rai. Yesu Hkristu hpe kam ai ngai hkrai shawng myit yu, hkawn sai, ngai kam sai, nye hkye la madu re ngu kam sai. Dai hpang, a wa bai re ai. Mayu wa hpe bai san, gai le, rau hkam ga le. Kaning re ta o? Dai hku re ai ga yang, nang manu hkuna hkye hkrang la lam re ai ga yang, a hkyak ai ga yang, mayu wa bai myit yu, rai sa, dama wa bai saw. Marai sanit ngu gaw shanhte mayu dama, dai ni hkrai re. Dai. Langai hkrai hku na mung kam ai, jinghku hku na mung dawdan, jawm dawdan, rai sai. Chyum laika mung, koi sara ni, kayin sara ni, shanhpraw sara ni, Chyum laika hti nhtang san ai, shani tup san ai, lu ai ni, marai matsat re ai na, nung langai mi, san poi ngawng na hkra, she hkrap ai rai nga ai. Dai hti nhtang mung sa, mayu dama hpunau hku na mung sa, re ai hku rai. Ndai hpe America mung Fuller Theological sasana hte seng ai America mung gaw kaba dik ai dak su ra nga. Dai kaw na awng wa ni gaw, Fuller kaw na awng wa ni gaw, Doctor La Ting ya jang nga mat sai, ya, Doctor Lahi Gam Awng ya, ya bung ai nga, ndai zawn re ai ni, Sara Yawba ni rai nga ma ai. Dai kaw na awng wa sai ni. Dai jang gaw grai mau ai gaw, Hkristan tai ai shaloi, langai hku mung tai, makyin jinghku hku mung tai re ai mungkan e, anhte hte, Africa de na amyu nkau mi hta shang ai hku. Dai majaw, anhte shanhte shamying ai pyi gaw, myu mi nga shamying nga ta hku, shanhte. Ya sinna na ni gaw, kamsham ai nga jang, langai hkrai kamsham ai ngut sai. Ya Japan hpung up wa, Tano gaw, kasha ni madu jan sha gaw Hkristan, kasha ni Buddha rai nga, kasha ni hpe shi n mai tsun ai. Law, Japan law nga n mai tsun ai. Shi nna shi kam yang kam. Kasha gaw piano ma grai chye lu ai, shanhte gaw, Japan moi na piano hte moi na, sinna na, music dai ni du, rai timung e, shi Hkristan, sinna ni gaw dai, shanhte gaw, Langai nga langai, nye, ngai hte seng ai, hkye hkrang la, ngai hte seng ai, nye nta masha ni shanhte shanhte hkap la mayu, hkap la, n hkap la mayu, n hkap la. Shanhte hte hku sa. Dai majaw Japan ni dai ni gade galu kaba nga ai, shanhte Hkristan law. Hkristan law. Dai na shanhte, tinang hkum sat si ai rai law. Dai gaw, hpa majaw nga, kraw kata ai, n chye myit ai, marit kasit ai, shat nga gaw, hka shi hka nu hpe marit ai zawn, wenyi hta hpang gara ai zawn re ai hta, shanhte n lu jaw ya ai. Shanhte a makam masham, Buddha makam masham ngu gaw, wenyi hta hpang gara ai hpe mahkra hpe n lu jahpring, anhte nat jaw makam masham mung n jaw ya. Hpa nkau mi gaw, hpa makam masham pyi n nga mat, bumga nat, nau zingri na nat hpe kabai kau nna, hpa pyi kadai hpe n jaw ai nga taw nga gaw, Hkristan byin wa, Hkristan shang wa jang, Hkristan byin wa, nat hpe nau kraw gaw, the deepest longings, the deepest longing, kraw gaw hpang gara ai asak hkrung lam, koi law, awng ai gaw, hpang na ba ni yang naw asak hkrung mayu law, koi law, aw, tengman ai lam hpe ngai, masha ni kadai n mu nga ma law, Jinghpaw ni ngu ai dai hku tsun. Garai wa e, Garai e, mu ya myit law, ngai hpe roi nga ma ai law, chye ya myit law, ngai gaw tengman ai re ai. Rai timung, kadai n chye ya, Garai e, mu ya rit, dai nat jaw prat ai dai zawn re ai gaw, marawn ai. Yi mam hkru wa, tinang jaw ai nat hpa n karum lu ai, hpang jahtum dai gaw marawn ai. Garai e, hkye la rit law, karum rit law, nbung ai ning rai nna, bai kaga de shabung kau ya na, yi ma mi hkye la. Oh, mai wa lawng hkan na, nye jawng ma mi, shanhte ta dut na nga, shanhte nat jaw prat ai dai hku re. Grai mam myin tsawm wa ai shaloi hte, sharaw wan hkru wa. Dai jang, oh, ating dai Karai Kasang ngu hpe gara hku jaw jau na n chye ai. Ta dut jaw jau, nat hpe bai jaw jau. Oh, jahtau marawn nna, tinang a kasha myi hpraw lau lau rai nna, si wa maw jang e, jahtau marawn ai gaw, dai nat hpe n jahtau sai. Jahtau marawn ai gaw kaga rai ma sai. Garai e, hkye rit law. Dai majaw, sara kaba ni gaw dai gaw na la na, Karai Kasang ngu hpe chye na la, dai hku re. Dai gaw, dai ni anhte gaw gara kaw asak hkrung timung e dai zawn rai nna nga. Rai jang gaw, hpa baw re, anhte hpa baw sha shading sharai ra ai nga jang e, dai ni gaw, dai shiga, information ngu ai shiga, internet kaw nau hkum ai majaw i kayau ai le. Shiga wa, tara hkaw hkaw mung, TV kaw na hkrak ai gaw hkrak ai, manu mana, kadai gaw hpa hkaw ai, kadai gaw jaw ai, n jaw ai re, n chye mat na, n chye ginhka ai dai hpe kaji mi hkan masit ya ai, nye ngu gaw dai rai nga. Gaw, buga du jang gaw hka, sara n nga hte gaw, sara n nga jang gaw, shanhte kaw sharin ai, sara ngai mi myu mi sa sharin, ngai mi myu mi sa sharin, ngai myu mi sa sharin, gade n chye hkan mau, ning rai, dai hku mau jawng taw nga, rai jang gaw, Ndai hte re law, wora hte law law nga na, dai hpe ngai already sa masit ya dai na, dai hku hte e. Ya ndai anhte kaw sha hpe, htaw America kaw ndai hku sha, America kaw ndai hku sha. Dai majaw gaw, dai ni gaw, anhte dai zawn re prat hta, tinang gaw, tinang a npawt hkridun kaning re ai n-gun hte, kaning re ai Jinghpaw amyu masha ni shaning ya 150 ning du wa maw sai, ndai amyu masha ni nnan bai nsa sa la na, amyu ningnan bai pra ai a shingdu na, anhte hpe kanawng dat ai wenyi n-gun gaw, kaning re makam masham mu nu ni a shingdu na, kanawng dat ai n-gun re i, ngu dai hpe ya tsun dan ai. 1837 ning e sara kaba Kincaid du wa ai. Dai gaw labau hku na nanhte grai lam pyi na sai rai timung, sara kaba Kincaid kaning re makam masham n-gun hte, anhte hpe shawng kanawng kau dat ai ngu ai. Amyu langai mi prat tup pra sa wa lu na matu, Karai Kasang a mungga hte gara hku shawng kanawng dat ai ngu ai. Ya hte gaw mu bawng gaw, shi du ai lam, ya gaw, shi 200 ning hkren rai mat wa sa, dai mu bawng gaw, mu bawng hka gaw Jinghpaw ni shawng wa mu ai majaw, ya hte gaw, Jubilee galaw, sara kaba Kincaid a Jubilee galaw. Dai wa sara kaba Kincaid ngu wa gaw, shi gaw, yawng a shawng, Kachin ngu ai ni a shingdu kaw, anhte galu kaba na matu, shawng kanawng dat ai n-gun gaw shi rai sai. Dai majaw gaw, shi shawng hkrum ai shaloi, Jinghpaw ni hte shawng hkrum ai shaloi, shi ka dat ai, Jinghpaw masha ni hte seng na shi mu dat ai wenyi n-gun gaw, ndai amyu ni gaw ya du hkra, sumla naw ai hpe ninghkap nna, moi na shanhte chye ai hpan garai hpe tam ai ni re. Sara kaba Pu Bawng ga na yu wa ai shaloi, ndai amyu zawn re kaw sasana n sa yang, kaning rai mai na, kaja dik ai shara e nli gat ra ai lam, American masha ni a man e myit hkra hkra tsun dan ai wa re. Ndai amyu ni gaw, sumla naw ai hpe ninghkap nna, moi shanhte chye ai hpan garai hpe tam ai ni re. Ndai ni kaw sasana n sa yang, anhte karing re kaw naw sa na rai nga a ni? Ngu ai, manoi yan mali sha ni. Dai gaw, Jinghpaw mungkan e ashun, yawng a shawng ashun kau dat ai, shi a makam masham re. Grai yak ai re. Ya ndai, ya dapdung manga ginra, shanglawt ni a up hkang ai ginra, dapdung manga ginra, Panghkawn Yang ngu kaw na htaw dai lu wa jang e, Kahkyen Hkran ngu, Kahkyen Hkran ngu hkan gaw, nanhte du yu ni nga yang chye na le. Ya timung e, dai de masha nloi ni n lu du ai. Dai de gaw, htaw lamu de na, hpun de na, wawt majoi noi hkrat wa shara, ya timung, shara dai kaw na Jinghpaw ni hpe shawng hkrum ai. Shara dai kaw gaw, shanglawt hpyen la ni gaw, shara dai kaw e kalang mi galau taw jang, Dai kaw na ga hkyeng ai kap mat ai, sap ya tawng mi ma. Dai majaw ya ngai lani mi gaw, anhte mung pyaw wa shaloi, Kachin ngu ai, Kahkyen ga ngu nna tsun wa shara dai hten e, kyem galaw nna dai hten e, san yu chyai na, dai kaw na ga hkyen sa magra yu, aw, anhte Kachin ngu gaw ndai re hka, ngu dai, masha sa yu chyai na matu, sa sawk sagawn chyai na matu, myit tawn da. Ya gaw grai yak ai, ga mung hkyen ai, kalang kashawt galaw taw jang, sap ya tawng mi ma ai, dai ga hkyen dai arut kau na, dai daram hkyen ai majaw, kahkyen hkran na masha ni ngu. Dai kaw nga ai ni gaw, ga mung hkyen ai, dai kaw du ai hpun ni, namlap ni mung yawng hkyen ai, dai kaw na du sat du myeng yawng hkyen ai, hka mung hkyen ai, nga du hkra hkyen ai. Dai kaw nga ai ni hpe shawng sak hkrum ai gaw, dai 1837 ni rai, Sara King King hte, nanhte kadai ni rai ma ni, anhte kahkyen hkran ni rai ga law, kahkyen tsit lali ai bum de madun ai na, htau ra re. Hpa baw ga na, kahkyen ga re, ga hkyen ai. Nye ni, Chyum laika gaw, shinggyim masha hpe hpan ai ga hkyen ai, Adam, masha shagu wa Adam, hkyen ai ga, ngu anhte ga hte bung ai hku, anhte ga mung, Adama ngu ga hkyen ai. Adam hpe shawng hpan ai shaloi na ga hkyen ai, anhte ga re. Bung ai le, dai majaw matsing loi. Myen ga gaw hkyen ai ngu n mai tsun ai gaw. Kahkyen nga jang e, hkyen ai ngu n mai tsun ai, Kachin dai hku byin. Dai gaw, ndai ga, Jinghpaw ni dai hpan nga ai ni mahkra gaw, dai ga hkyen ai hta, dai ga hpe hkyen sha ngu naw bai nga. Hkyen sha ngu gaw, hpa baw i ga, shap sha, nga hkyen sha ngu bai nga. Anhte ga du ni re, ga hkyen sha ni re, ga hkyen ga na, ga hkyen sha ni re, ndai ni la ai moi. Verb hku mung la ai, adjective hku mung la ai, verb hku mung la ai. Hkyen ai ngu, shingre kaw na, oh, AD 804 ning hta, U Nyan Nawa ngu wa shawng du yang, ခင်ဗျားတို့ ဘာလူမျိုးလဲ၊ ကျွန်တော်တို့ ကချင်လူမျိုးတွေပဲ ရှိတယ်ပေါ့၊ ကချင်က ya pyin hte shakap, dai ka da nga, Kachin. Hpang e, dai gaw 804 ning hta yaw, ya hpang e 1874 ning, shaning kanoi 1000 lam na a hpang mung, dai kaw nga ai masha ni gaw, mi na raw sha rai sa, dai gaw janghpan pu ni, janghpan lap ni di dut, hpaw goi lahpaw ni di dut, lagat pa ni di dut, rai na sa sa re ai hku, dai gaw, sama du wa mi gaw dai ga du jang, dai ga na masha ni yawng hpe me ra la, shi gaw me bang na matu, nga manga, shanhte sa dut dai, lahpaw hpaw goi, katsu mahkra mari gaw, mari na u, hkarang leng lam u yawng sa kabai gaw, mari gaw ya, shi hpa n di nga. Dai hku na, shara gaw, hpa baw shingdum hpung wa i, ndai masha ni gaw garai ngu hpe, dai ni du hkra naw tam nga ai, nga jang, moi mu yu ai rai nga gaw, moi chye yu nga, moi mu yu ai wa re ai majaw gaw, lagaw hkam nga ai, ngu nna tsun. Garai a lagaw hkam nga ai. Rai timung, Karai Kasang hte tsan mat sai, tsan mat sai, n chye mat sai. Ni nga chye mat sai. Jang gaw, dai ni du hkra tam nga ai. Dai majaw anhte gaw, Karai gaw tam ai tim, Karai hpe anhte gaw, baw gaw Karai dung ai ngu hpe chye na. Dai majaw Jinghpaw gaw, la da, num da, baw gaw ai, ndai ngut tawng galai n hpai ai. Anhte htaw, nawng nang ai bungli galaw yang, nta kaba, chyum jawng ba kap yang, dai makau mayam hkan na ni e, ngut tawng sa hpai shangun ai, Myen num ni n jep ai gaw. Myen num ni gaw hpa ndai ta kaw mung hpai, ndai kaw mung madi hte sin na hpai na lung mat wa. Dai makau mayam na ni gaw, jan ja ai kaning rai na, dan ren, ngut tawng hpai na na nga ni. Dai ni mi sa galaw, gumhpraw ma gumjaw, hpang hpang de man lu galaw. Lagaw hta lata na sharawt. Anhte gaw ndai baw, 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 Karai dung ai, ngu hpe anhte chye. Dai majaw anhte shangnoi zawn re ai, htingga zawn re hta lai na anhte kaga. Dai majaw num da, la da anhte jaw di di ai. Jaw di gaw, jaw krang law, dai hku re. Mawa ni a majaw jaw hte anhte majaw jaw. Mawa ni na gaw, makau hku yawng krin, shakrin kau na majaw jaw. Anhte gaw n shakrin ai majaw jaw. Dai majaw dai ni, anhte Mawa mung e anhte a yangse hka hku, hkrang hka ngu gaw, dai re ai gaw. Hkrang hka ngu gaw, yang chang kyang ngu gaw, yangse hka hpe Jinghpaw gaw moi hkrang hka ngu ai. Dai majaw gaw, hka hku, yangse hka hku gaw, ndai nye kaba tai tsa mat wa jang, nang kata gaw lungpu hpe sa mu, lungpu gaw moi na Jinghpaw ni majan sat na dai hte ngai dung taw nga ai ni, dai gaw dung let si taw nga ai, dai ni majaw gaw, kara gaw, shaning gade ning na timung jahku, kara gaw dai hku nan nan rai nga, majaw chye yu ai, nra kaman, baw kaman, nra kaman ning rai na, nlung kaw dung taw nga ai, majaw e chye yu ai moi Jinghpaw ni re, ngu hpe chye yu. Ya mu lu lu, ya mu lu ai, moi shaning hkying ten hkan na Jinghpaw ni dai hku, dai hku na dung na si taw nga ai, majan de. Tsun mayu ngu gaw, baw hpe sharai, baw hpe makawn jum ya n ra, anhte gaw. Baw pungding ni ngu na mi tsun ai, baw pungding. Dai jan gaw, shani kang jan rai jang, pungding di rai sai. Dai baw hpe rai, Karai dung ai ngu. Dai majaw, anhte baw gaw, moi, English lat ai, Jinghpaw dingla langai mi e, gala shan chyam hpyen dap ai, jahkyi shan sa dut ai shaloi shi hpe, baw dinghkrap ya na nan, gunhkaw hpe, dai hku na, ayai kaw dat ya ai gaw, Jinghpaw dingla wa ai, gala man sha pyi wa, galang da, gunhkaw bai sa hkaw ya, ra gala gunhkaw ya, bai kaw htu kanawng wa hte rau galang da, nhtu tsut, baw hprut, dai, hpyi shan ai, shi laika lawm wa, English laika lawm. Sara Labya De Chyum laika gale nga, Sara Henson Chyum laika gale nga gaw, shi laika lawm. Jinghpaw baw n mai jum ai, sadi mu. Maigan masha ni nanhte du hti mayu yang, Robinson nu kabaw. Koi, de wa, gara hku rai nga ni, nanhte baw n mai jum ya. Ye, mung sara kaw nang, nang anhte baw jan dinghkrap ya. Nang sara kaw, ye, ngun hpan di ai, ngu bai shana taw. Dai re. Dai majaw gaw, anhte gaw, ndai Karai Kasang hpe marit ai amyu re, dai hpe Sara Kincaid gaw, Sara Kincaid gaw kaba dik ai makam masham, 1837 ni hta, yan 4 sha ga, dai gaw Jinghpaw masha ni e kanawng dat ai gaw, dai ni du hkra anhte gaw masha byin ai, kanang du tim dai n-gun ni re. Ra, laika dai gaw, masha ni myit yu nna, 40 ning na jang she, gumhpraw mahkawng ai, gumhpraw mahkawng. Ndai sara Benedict ga dat ai yan mali, shi mung rai yak ai dai. Dai hte Jinghpaw ni a lu sagawn la nna, dai hte di dat ai lam e damya bai katut, lam e damya bai katut, damya dai gaw, lagu kun palawng yawng shu la kau ya, dai shi dai lam e Shwebun lapran e na, ndai Kungbawng hkyit ngu ndai Tibaw Min, Mindung hte Tibaw prat hta gaw, apaw byin ai ni lam, ndai Myen hpyen dap ni damya, gade ai prat nna, rai jang gaw, Sagaing gaw shi du wa, Shwebun hte Sagaing lapran e damya hkrum ai, hkum ting shu la kau ya, lagu hkut palawng mung n kap masai. Jinghpaw ni a matu ndai yan mali sha ka na matu ye yaw, shi lama lam e si mat jang mung, anhte matu ka ya na masha n nga sai. Nsa ngu dai yaw. Rai gaw, shi gaw shat nau hkaw si na, Myen gumgai e yin ka sha gaw, Myen gumgai dai gaw, madu wa hpa hkang langai mi shaw jaw, rai na shat jaw, lawan hprawng, lawan hprawng. Dai nang hpe damya tai ai gaw, nye madu wa re, ya, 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 lahkring shi, shani kang du wa na ra, lawan hprawng. Dai gaw, hpa hkang a bu na hprawng na, Sagaing du wa, Sagaing na hpung up na shi, Sara Yuda hta na, ningtau, Sagaing na hpung up na. Rai Sagaing du wa ai kaw na gaw shi Jinghpaw mung n lu masai, hkrit mung hkrit, shari mung shari. Jinghpaw ni hpe hkrum lu ai lam yan mali sha sasana hkinjawng e ka dat ai. Dai gaw anhte yawng hpe kanawng ai, dai ni anhte hpe Karai mungga hte kanawng dat ai n-gun rai sa. Shingdu hte Kachin ni hpe ning rai kanawng dat ai n-gun rai sa. Rai gaw, hpa i, anhte hpang de Yesu a lam tsun dan na matu masha ni hkyen taw sa. Dai, 40 ning na, 1877 ning e sasana, 40 ning. I, Israela ni nang 40 ning na ai hpa, anhte mung 40 ning, anhte hpe hkrum ai 40 ning na ai, anhte gaw sasana n ni gat na sai. Dai gaw, Sara Tingkit a kanawng dat ai makam masham ndai hpe n mai malap ai. Ndai amyu ni gaw Karai Kasang hpe chye ai ni rai ma ai, dai ni du hkra sumla n naw ma ai, naw tam nga ma ai, Karai hpe bai hkrum zup na matu tam nga ai. Dai shaloi shi hte hkrum ai. Ndai ni kaw sasana n sa yang, kadai kaw sa na? Dai gaw, hpa gaw ahkyak wa i nga, Jinghpaw Maumwi ni ahkyak wa sai. Jinghpaw Maumwi ni, Shan Hpyi laika Maumwi ni, ya le mahkawn kaw rawng ai dai ni, Shan Hpyi laika Maumwi ni dai ni ahkyak wa sai. Dai re, dai majaw dai ni anhte, nanhte gara de nga na, hpa kaw hpaji mi sharin nna, kaning rai mi galu kaba ai rai timung, ahkyak ai gaw, anhte amyu masha ni myi hpaw wa hkra, Yesu Hkristu a lam hpe chye wa hkra, anhte amyu ni hpe shingdu de na, shawng ngu na, Kachin ngu shamying dat ai hte, anhte hpe kanawng dat ai Karai a dak kasa ni a chyeju hpe dum ra. Aw, dai hku re, Kachin ni ngu mung lu sai. Hpa majaw, dai gaw hpaw mi ni hte hkrum ai. Hpaw mi ni gaw hpa sa dut ai, mungkawng gat ai hpa sa dut ai, nga jang, dai gaw lagat ba sa dut ai, janghpan lap sa dut ai, janghpan pu sa dut ai, hpaw goi dan sa na dai ni sa dut ai, dai ni hte sa hkrum ai. Dai gaw, sakabyan kadai galaw ya, Ya hkau num langai mi, sakabyan lamu. Jinghpaw ni gaw sam ga chye ai. Sam ya hkau num dai gaw myen ga chye ai. Sara kaba Kenkick gaw, Sara Yuda Tana, ndai Shwebo makau grup yin na sasana sa ai, rai nga. Dai majaw gaw, myen ga chye. Dai jang gaw, mada yu. Anhte n mai malap. Sam ni hpe ma n mai malap. Sam ya hkau re, ya hkau num ni e ga gale ya majaw, Sara Kenkick anhte lam chye. Jinghpaw Mawng Moi hpe ma n mai malap. Dai ni rawng wa sai. Dai kaw na gaw, shi anhte dai hku na, kanawng ya, grai bau hta, Karai Kasang makam bungli galaw, 1837 ni, de shawng jaw ngu gaw, sasana sa ngu gaw, ndai Chyun Angu ni kaw sha sa, Panglai Hkingau kaw, Sanghpaw ni kaw, hpaga ga ni kaw hkan na nna sa, yawng grai sa, Miwa mung mung dai, Zunlawng daw de hkrai re. Hpang e gaw, Zunlawng masha sha n re law, Hkarang masha n rai law law, rai sai gaw. Ya nanhte Hkarang masha re n re gara kaw chye yu na i? Ya hte ngai, New Zealand kaw, shanhte tsaw dik ai tawa kaw lung, lung. Sara u yu yu ai u, sara ma hka sha na mung ai, sara u mare yu yu, mare tai ta tai, manu mana tsaw ni gaw lai ga rai ma sai gaw, ngai n yu gwi sai gaw. Dai gaw she, npu gaw ai, pat, daram htat ai pat hte madun tawn na, npu de, dai kaja sum sum re gaw, npu de mahkra dat de ga, mahkra mu lu ai re gaw, dai ngai n yu gwi ai. Dai gaw bum masha ngu dai, n yu gwi ai. Dai gaw shanhpraw ni ni gaw dai yu na he, dai gaw sa kaba na sumla kayat da nga. Sa kabye ka tawn da, dai pat dai daram htat ai da. Hpan ra kabye u nga ai ga, ting yu mu nga gaw u mu ai. Asing nga re na manu na sung ai da nang, pe gade mare ni she da sung ai dai gaw n sa lu. Panglai Sanghpaw ni jawn jang mung, lani mi hkarang mu jang, mi kaji sai. Ai, ya, kum sha mu le gaw. Ya, nanhte yawng dai ya, kahkyen. Kahkyen ni ni re. Hkawng ya, ram. Rai jang, myit rai kaji wa. Masha ni gaw nang dai gaw di kaji hte sha, Panglai, hpan e rap hkawm na nga taw nga ai. Anhte gaw, bum masha ngu gaw dai rai sai. Dai hkarang hte hka jang anhte n nga lu. Dai majaw gaw, Sara Kenkick gaw manu mana anhte a matu chyeju madu hpe anhte hpe shawng mu na, shawng latak na, dai ten a Jinghpaw ngu hpe yawng hkrit ai, yawng hkrit ai. Sasana pyi shum sa nga nna, China Inland Mission kaw na sara ni, dai Kachin ni ngu gaw masha sat nau lawan ai majaw, sasana sara ni kadai pyi shum sa mu. Du ai sara ni du shawng di na re. Hpa majaw moi gaw, shanhpraw hte American sasana sara hte English, Portuguese yawng gaw gala ngu nga re majaw gaw, anhte gaw dai hpa n chye ai, dai hku re. Dai majaw gaw, China Inland Mission ngu, hkarang de, ndai hkarang de gaw kaning re kaw na sasana hpang ai i nga ai, Poland jawng lan ma ngu nga, Lairi hpaga lam, Silk Road ngu nga, Silk Road ngu lahkawng nga, langai mi gaw htawng hkarang hku, Tibet hku na htawng Roma du hkra ndai Miwa ga na, ndai anhte Jinghpaw mung na lungseng san dut dai Lairi hpaga lam ngu ai, ya mu nga, Poland jawng lan ma ngu ai, kwe ngun lahkawng ram tsaw ai kaw du hkra, Ya masha ni lam baw na, dai hku nga hkarang. Hpa majaw nga de shawng e, Poland jawng lan ma galaw ai ten hta, panglai de kadai n rap shi ai. Ngu jang e, dingda, tawng bai Poland jawng lan ma gaw, Baushan kaw na, Waimaw hkran rap, dai htaw Tanghpre Dawngban ngu hte ndai Luga zup ngu gaw, Rani hta rap yang e, ya hte ndai Nshung ta hkan gaw dai hkan e, rap, dai majaw Mawa rap ngu nga, hta daru nga Mawa rap, dai gaw rap. Tawng bai Poland jawng lan ma Myitkyina ga du ai. Dai majaw Myitkyina ngu gaw, Myitkyina ngu ai. Gala gaw Mawa hpe Kyina ngu, dai ni gala ga Kyina. Kyina hte hkrum ai shara. China ngu, Kyina hte hkrum ai shara. Gala ni, MEET, meet, hkrum ai, English ga. Kyina hte hkrum ai shara, Myitkyina. Dai gaw, tawng bai Poland jawng lan ma hta, Lairi hpaga kau ai Mawa ni hte gala ni hpaga galai hkat ai gaw shara. Gala mung na gaw manu tan dik ai gaw ra, nata le, nata hpyu le. Gala num ni sari hte re gaw ai, paw hte ni bang wa ai. Dai shanhte nata ngu gaw ya grai hpu ai ndai de, jep dik dai de, ta mi mi le ram n jep ai. Nata hpe jep dik jarit ai. Dai re. Nam yung bang sau pa sagu, ndai hku lai. Ya anhte Myen mung hkan nga nata ni gaw, n byin ai gaw. Grai, kachyi mi chya jang e, ndai gawk ting kanam jaw, nata. Ndai ni hpaga rai na, hpaga de gaw galai hkat ai shara. Dai majaw, Myitkyina ngu gaw, ya hpang e, myit na ma chyi na de, dai Sagaing daw de grau chyi na gaw, gwi si yawng ai, wa si yawng ai, nga dumsu chasi yawng ai de, chyi grau na, dai de ma chyi na n tsun ai, dai hku rai nga, dai hku na anhte mung byin, dai majaw sara Kyin Kit ga makam masham dai grai ahkyak ai, dai na, nanhte hpe dai hpe hkai hkam ai. Anhte Kachin ngu masha ni shingyu de, masha ni English ni sam mu doi gaw, degenerating people ngu, angwi angwi kaji kadun rai na htum wa ai ngu, degenerating people. Dai majaw, Mister Green ngu wa hpe English ni dat ai. Mister Green ngu wa hpe English ni dat ai. Ndai ni htum wa sa na re ai majaw, sumla kayat da mu. Du magam ni na yaw, nam hkyep du ni a sumla lawm ai yaw. Dai gaw, mahtang du ni sumla lawm ai. Htaw, mali hkrang wa lawng na, htingnan du ni sumla lawm ai. Htaw, hpat jai wa lawng na, ngalang du ni sumla ni yawng, du magam magam ni lawm na, Jinghpaw nu ni ndai hkang, pat lakan, man nung mana tsawm ai, grai grai tsawm ai Jinghpaw nu ni sumla ni kayat na, lani mi ndai myu htum sa na re ai majaw, shanhte hpe pat dan din da ra ngu na English ni Mister Green hpe shaman dat ai. Dai majaw, laika buk dai gaw mani mani hkan e bai pru wa ai, shi sumla ni ya she shapraw wa, ngai gaw Myitkyina gaw lu ai, nang gaw nanhte tam yang gaw nga na kun n chye ai, nang dut na kun n chye ai, dai hkan e Jinghpaw ni na malawng re collection ngu, laika sharin ma nat jaw, sasana n shang ai nat jaw, gara hku ma laika grai sharin yu sai. Hpunggi jawng ai grai sa sharin sai gaw, Jinghpaw du ni masha hpunggi jawng ai. Manmaw gaw ring hkrung na mahtang du kasha Lazan ngu wa, dai wa dai, kachyi mi, kachyi mi dai ni, n ring n ring re wa ai. Ai, n ring n ring re wa. Ya, ga ha rin ga mu. Ma le. Hpungji jawng e sa sharin dan na. Dai critical du na si jaw du gaw, Miwa ga gaw, gaw ri pru ai sha gaw, shi gaw, ndai Miwa shanla pyi gaw, 60 jan lu ai, htang du gaw. Myen hpungji jawng e, ga hta sharin ai. A baw sharin ya ma ai, a ga ga, a ga ga ga, na ga hka a gai nga wa ye. A a a ga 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 ga, hka a gai nga wa ye. Ya le, shawa hkan de nau n tsun ni, hpa majaw lang, Jinghpaw grai ni re majaw gaw, dai ni ngai hte gaw, lasing nung jawm la na ngai hte di gaw naw, Jinghpaw rai nga dai ni, dai ni dai rai nga. Dai majaw gaw, ndai sasana hte n rai yang anhte n byin ai. Myen hpunggi jawng ai grai jawng nung sai. A byin. Bandula, hpunggi jawng ai kaba wa ai. Dai kaw nga ma nga Myen masha ni pai kadawng, kamu dip tawn, myi pyi gaw le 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 le, myi hku pyi, myi kaw pyi gaw na nhtoi pru dawng we gaw na. Machyoi machyoi dai gaw pai kadawng galau dai hku yawng yawng, mai dang htawng ya yawng yawng ai. Ni e yu dat jang myi kaw na pyi gaw na nhtoi pru dawng we gaw, hpunggi wa hkrit na, bang da Myen gaw hkam a hpyen la lahkawn ai gaw bang kau dat ai. Dai gaw, gasat magang, dang magang, gasat magang, dang magang, mi gaw, ya koi gaw kane bu. Hpunggi jawng e, ndang hkam, hpunggi jawng e, kane bu, hpunggi, bu yin yawng e, dang sha, e shingkye ai na. Dai baw, dai majaw gaw, anhte gaw, ndai sasana hte n re ai Myen hpunggi jawng ai grai lung yu sai, n byin ai. Wenyi shadut ai hku na sha, dai hpe anhte chye. Nambat lahkawng anhte n mai malap ai, le a ndai gaw, shanhte a myit jasat hpe shawng tsun ai yaw. Ya hte na sharin ai gaw, sara King King ai yang, shi myit jasat hpe shawng tsun ai. Makam masham myit jasat kade sawng ai. Kaning re ai makam masham hte anhte hpe kanawng dat ai ngu dai hpe chye ai. Nambat lahkawng gaw, sara kaba Mason ngu ai. 1861 ning e Kayin ni a sara rai nga ai. Ndai sara wa gaw Reverend King King wa sawn yu ai lam hta, Kayin ni hte Wunpawng sha ni amyu langai sha rai na masa nga ai ngu nna, hkan nna myit lawm let sagawn nga ai hpe mu lu ai. Ndai shawng na King King wa a report hpe hpang na sara wa Mason hti jang hpe, shi gaw Kayin ni kaw sa sasana sara rai jang hpe, kat nna Kayin ni a amyu bung ai na, mai rabyin na re, ngu nna lung wa ai. Kayin ni a naw ngam nga ai amyu ni rai na re, ngu nna lung wa ai. Dai ni yu yang e, anhte bung ai, bung ai, hpa majaw nga jang e, Kayin ni a hpa si gaw, dai ni anhte Jinghpaw mung e nga ai, ya Hkupyin hpunggi jawng e nga ai, Jinghpaw ni a Chyingdawk, dai hte Kayin hpa si ngu langai nga ai. Dai gaw she, bawng na Kayin num la hkrak rai sai. Tau, Hpui-ming kaw lu htu shaw ai, Chyingdawk, dai hte Kayin hpa si langai nga ai. Hpa baw ga she dai gaw, Hpui-ming kaw na lu htu shaw ai hte ya, Hpupin hte ndai Kaichik kaw nga ai, Chyingdawk ngai yawng, dat bung ni yawng ngai hkan kayat la sai du ai. Ya ngai na memory stick kaw yawng gaw, dai langai hta e. Anhte dai shawng daw na, Kayin ni e jaw sat ai Chyingdawk gaw, manau maka n kap ai ngu dai htan rai. Rai timung e, kaga maka ni, jan maka ni gaw naw bung ai. hpang daw na hta gaw anhte ndai manau maga kap ma ai. Rai timung, ndai Kayin ni a hpa si hte anhte a labri chyingtawt ngu ai ndai, ndai gaw langai na, dai ni anhte bai lu htu shaw ai. Dai ni gaw yawng ai pya tai hkan yawng hkan yu ngu sai, sumla ni mayawng. Dai majaw gaw, Sara Kincaid a report hta ndai Kachin ni gaw Kayin ni hte sawt sawt re ai. Dai jang anhte ndai ga ngai hpa yap dat su gaw, ga hte seng ai hpaji ngai sharin ai shaloi, Jinghpaw lakung a lahta yang e Kayin rai nga, Kayin a lakung a lahta gaw Tibet rai nga, Tibet a lahta gaw Mawa rai nga, Mawa, Tibet, Kayin ngu jang e Kachin, Kachin a hpang e, oh, Myen gaw anhte hpang e re ai rai nga. Hpa majaw gang, Myen ni pyi gaw Bama atsa dagau ga ai nga. Lai, Manmaw lawu, mai 61 kaw she Myen hpang ai gaw. Dai rai nga. Nkau mi dai ni du hkra dai kaw pyi n du shi, anhte Wunpawng sha ni. Dai hku rai nga. Dai mare majaw gaw, Myen hpang ai gaw dai Sara Tan Htun tsun ai gaw, Kyaukse ga nga sham krai krai bai, Myen tai ai gaw pyi n na shi hpa ai mare wa sa, dagau ngang jaw le naw na. Dai. Jinghpaw ni hkai mau mwi mung, oh, dai re shanhte, nkau mi, Zai yi seng gaw mung hkap la, hkrai naw a matu nga. Shanhte mau mwi gaw marau nga, hkaye gam ni hkaye naw, hkrai gam hte hkrai naw, hkaye naw e, sui myu ni hpe, Jinghpaw ni dai hku tsun ai. Dai rai nga. Tsun mayu ngu gaw, Sara Mason gaw, Kayin ni a amyu re na re ngu na, Kayin sasana sara wa mu na shi gaw, anhte gaw mu. Dai majaw, Kayin hpunggup sara ni law law, anhte gaw sasana sa wa, kahpu kanau myit myit na sasana sa, dai hpe dum ya. Kayin ni hpe, mani anhte grai nga ai na, Bangkok kaw grai nga, Samrawn ai gaw Kayin ni mu nga ai gaw, langai myit grai pyaw, hpunau myit myit nga ai. Dai re. Hpunau Kayin ni re, ya gaw tsan mat na ai, hpa zawn n nawn ai, kaja wa nga gaw, anhte lu sai hte re. Rai timung, aga shaga grammar masa ni gaw shai mat wa sai i. Anhte gaw subject, object, verb re, anhte gaw SVO re, shanhte gaw SOV, anhte gaw SOV, subject, object, verb, ngai, sha, subject, object, verb, sha, shanhte gaw subject, verb, object, dai hku re, grammar n bung mat wa sai. Sam hte gaw shanhte naw bung ai. Sam hte Kayin gaw naw bung ai. Dai hku sa. Rai timung, htunghking gaw anhte hte bai wa bung ai. Dai majaw shanhte gaw wa yu ai, anhte amyu rai sam ai, ngu wa yu gaw, n bung nga la, rai timung ai, anhte hte ni dik ai amyu re, ngu na, Kayin hpunggup sara ni, manu mana, anhte gaw lung wa na, anhte hpe, anhte zawn nga, anhte zawn sha, anhte zawn pra re ai ni gaw, ndai Kayin ni. Dai majaw, sasana ni gaw n lu sha gaw, anhte majap grai jap ai hte n lu sha. Shanhte gaw dai hpe lu sha. Dai majaw, anhte hte htep rai nga na sasana galaw gaw Kayin ni re. Dai majaw gaw, Sara Mason gaw, Jinghpaw ga hpe Kayin ga hku na ka na matu du hkra pyi galaw sai. Kaja wa nga yang, Myen mung n re, Kayin mung n re, rai timung, Myen ni hte Uropa masha ni tsun ai, zai la ai amyu ngu ai gaw n rai nga ai. Ndai Kachin amyu ni gaw zai ai baw kachyi mi mung n mu nngai. Sara Mason a ngu gaw dai re. Zai ai baw kachyi mi mung n mu ai, shanhte gaw manan e kaja nna myit ngwi ai ni rai ma ai. Ndai yu, ne hte koloni ne hte Inglik ni gaw hte, kaga ni gaw, zai ai amyu ngu na anhte hpe tsun timung, Sara kaba Mason gaw ndai ni hta kachyi mi mung zai ai hpe n mu ai, ndai ni gaw manan kaja nna myit ngwi ai ni rai ma ai, ngu nna, 1874 ning e Baptist shi laika hta rawng nga ai. Karai Kasang a dat kasa ni gaw dai hku re ai, n bung ai. Karai Kasang a dat kasa ni gaw shanhte n bung ai, mu ai n bung ai. Mung masa la ni gaw zai ai, Myen hkawhkam mung zai ai. Myen hkawhkam gaw, ဘိုးတော်ဘုရား gaw, ဗမာပြည်လူဦးရေ 3 သန်း 3 သိန်း 2 သိန်းခွဲရှိသည်။ အရိုင်းအစိုင်းများပါက 3 သန်းခန့်ရှိသည်။ Dai laika hpung nan ngai gaw nga, အရိုင်းအစိုင်းများ, anhte gaw dai Hkang ni, Jinghpaw ni, Lahu ni, Sam ni dai yaw, အရိုင်းအစိုင်း gaw hpang da ai. English ni mung anhte hpe jazai hku mu, rai timung, Sara kaba Mason gaw, sasana sara myihtoi ni gaw dai hku n mu ai. Ndai ni grai kaja na myit ngwi ai ni rai ma ai. Dai hku na mu ai. Kaja hku mu ya ai majaw, anhte gaw masha ni hkau mayu wa, sasana galaw mayu wa ni gaw, ya sara lahkawng a ထောက်ခံချက် lu sai yaw, Jinghpaw ni masha byin wa ma, masha byin wa ma. Degenerating ngu gaw, yawm mat wa ai. Majan kalang gasat jang e, masha 800, 90 mang taw ai. Ndai ten e, English ni shanhte lahta myen mung n ting shi shaloi shanhte wa lit la ai ten, Jinghpaw ni majan gasat ai shaloi kahtawng nawng nawng si ai. Dai gaw shada gasat hkat ai shaloi, shada gasat ai shaloi, hti yu jang e, wora maga na marai katsa, ndai maga na 800, dai gaw yawng mang taw nga. Dai zawn re mang taw ai, galoi mung taw nga. Dai gaw yawm mat wa, yawm mat wa. Nhtu garu ai amyu. Rai jang gaw, kadai mung sasana n sa lu gaw, rai hkrit, rai hkrit. Shingre lapran gaw anhte hpe positive hku mu. Ndai myit jasat hpe anhte chye da ra ai. Kaga Chyum laika ni nanhte ya sharin mat ai hkam rai chye sai. Ya, anhte chye da ra gaw myit jasat ai. Shaloi gaw, ndai hka, ndai sara ni ya ndai gaw, sara Cushing ngu wa rai sai. Ndai wa gaw, lahta na sara ni tsun da ga hpe tam nan dai gaw, san sasana de sa wa re. Dai wa anhte hpe, ndai wa gaw anhte hpe madu tai na wa yu ai wa rai sai. San sasana de na wa. Sara Kincaid tsun ai hte maren, wan sasana sa mi. Ndai wa madu wa tai ya ai. Sara Cushing ngu wa madu wa tai ya ai. Shaloi na sasana sara shaga dat ai. Ya n sa n mai rai sai. Ndai ni gaw ya n sa yang n mai sai. Lawan sa nga na shi gaw Manmoga wa dung ai. Hpa majaw Manmoga gaw myu re. Manmoga kaw wa dung ai. Shaloi, sara kaba J. Lyon hpe shangun dat ai, shi si mat ai, shada mi yang rai yang, shaloi myit htum sa, kadai di na i, sara Cushing shi gaw san sasana sara re, ya ngai kaning di na i, ngu nna chye shaloi, kalang mi bai, sara Robert a myit jasat yaw, myit kung ang ai n nga ai sha sasana bungli galaw ai hpe mu lu ai. Karai Kasang ngai hpe ndai bum ga de shangun ai gaw, shi nan san da ai lam rai nga ai. ngu ai hpe hkap la ai. Dai jang gaw, dai ni gaw, bumga de sasana bungli wa galaw nga, kadai galaw ai, kadai galaw ai. Hkristu a matu gaw, mungkan gara mungdan de du du ap nawng na, a prat shai na sa gaw. Kadai du ai, kadai du ai, ya. Sara Robert bumga de namdung n nga de lung wa ai. Karai Kasang ngai hpe san da re dai de, ngu ai hpe, dai myit jasat ai hpe ngai ra ai yaw ya. Karai Kasang ngai hpe ndai bumga e ngai hpe sa dat ai re. Ya hte New Zealand kaw ngai shanhte shanhpraw ni church kaw ngai hpe mungga htawn shangun ai. Dai jang gaw, dai gaw, anhte hkap la majaw rai kabu ai, anhte kanu sha ni hpe hkap la ya majaw rai. Ma ni ndai kaw shangai na, ndai kaw hpaji chye wa, ndai kaw galu kaba wa na re, ya pyi galu kaba wa makam sai. Ya ndai ni gaw, buga hpe bai wa sharawt na ni gaw ndai ni re, anhte dai hku kam ai, dai gaw dung ai, shanhpraw ni, rai myit hta kabu ai, rai kabu ai. The remnants will turn back and build the nation. The children are born here and grow here and have good education here. And I hope that one day the remnants will come back and build the nation. Bai, myi man myi sai. Ma ni gaw ya yawng English ga shaga sai gaw. English ga pyi gaw nang gaw New Zealand English ga ai shaga sai ya. Anhte hte shaga jang gaw, Jinghpaw ga shap shaga zawn na. Shanhte shada rai jang gaw, New Zealand English ga hte shaga gaw, anhte mi n chye na sa. Dai hku rai ma sai, ma ni gaw, dai gaw kaba wa ni gaw, chye sai. Law law re. Mai sak wang gaw nga n ram sha re ma ni. Wo gaw ya mahkawn. Tak kasu ni ngut sai, manga ni na ngut sai. Manu na, ka san, grai chye san. Grai galu kaba wa ngut sai. Shanhte tsawm ngu na tsun tawn, hpaji sharin mu. Nkau mi gaw asak kaba mat sai ni gaw hpaji n mai sharin sai gaw, dai hku English ga shaga mung, n jaw hkraw rai na asak kaba sai ni gaw, ta hpat na shaga, dai hku rai rai sai gaw, dai ma ni matu gaw grai hkrak ai hku rai ni gaw, dai hku na sharin wa, lai rai n-gun, nanhte rai sai. Ndai gaw nanhte nga na kayau nan nga mat jang gaw, sum sai ni. Dai shaloi jang, tsi sara ma san poi awng dawng sai ni, ya ngai shata mi ngai, ngai passport hte ndai ga na mungchying sha sai, ngai wa karum na, kadai hte matut mahkai na, nga di rawng wa. Ngai ra gaw e, laning mi wa ap nawng na, ya ngai tsi sara ma let mat lu sai, wa ap nawng na, nga ni pyi nga wa. Ndai zawn re ai masha ni hpe shingdung de kanawng dat ai sara, sasana sara ni hpe ngai grai chyeju dum ai. Ra gaw nga ai kaga amyu ni gaw, aw, tinang hkrai dinghkrai nga na, shanhte shada mung n htuk hpat, dai hku byin ai. Shin pyu ai du hkra Jinghpaw ni e, hpa hku labu bu na, Jinghpaw ni e, hkan yan nang na matu, sa karum hpyi, dai hku byin ai. Anhte gaw, makyin jinghku, lam, hpunau mayu dama hpung na ra gaw, tsun shaga kanawn mazum na nga ai majaw, grai pyaw ai. Dai zawn byin mat hkra, shingdum gaw, hpu kanawng ya sasana sara ni hpe chyeju dai. Dai Sara Hku Shing ngu wa gaw, shi nan kama kahta byin na, kai kai, marai mi dat mi, sasana sara Jinghpaw ni gaw sa na langai mi dat mi, ngai ni du bai si mat, shum yawn, kai kai, na madu jan, kai na mat sai, ya dai le sam sasana de, sa bai bang gaw dat ya, kai marai mi bai ra ai. A jang ya, America mung tau bai myau bai, Abraham Lincoln a prat dai jan sap ai gaw, mayam yam na, shan chyang ni e mayam yam na nga maga de, gasat lawm ai sara Robert ngu wa, nu mana share wa sa. Dai wa e, majan pala ning re kaw wa she, lai wa yang e, n hkra ai, dai majaw shi gaw, Chyum jawng sa na, ngu na ap nawng ai. Chyum jawng sa na, ngu na ap nawng ai. Dai hpang e, Field Secretary wa e, Robert dai ya, Lyon wa sara gaw, nang e Karai Kasang shaga ai re, kalang, rawt nmoi, ngai sa na, shi dai hkra sa. Sara Robert a laklai gaw, pala n jung ai yaw. Dai American Tamada Lincoln a prat de majan gaw, pala n jung ai, n si ai. Ngai n si ai lawt jang, sasana bungli galaw na nga mu n si. Dai hpang 1886 ning hta, 84 ning hta, Myen hkawhkam a hpyen la ni Sara Robert hpe sasana jawng ai, kanang mi sanat hte wa kap ai. English ni kaw na sanat wa kap ai. Dai rai ma sanat n awng mat ai. Hpa majaw ngang Myen hkawhkam a Bamaw Wun na wang kaba hpe bumga na Jinghpaw ni yawng sang nat kabai kau nna, Bamaw Wun U Htun Chyoi ngu wa wang na, 14 hkam bau hpe hpai wa na, tau mawk na, gaw lu ni nta wa taw ta, yak n nga sai da, yak ngai san yu. Dai shaloi, dai Jinghpaw ni Myen hkawhkam a wang kata sa gasat nang ngut ai hpang, Sara Robert a wang e sa yup ai ma sha. Dai yang Myen hkawhkam ni yu tawn sai gaw, ndai wa, bumga na Jinghpaw ni shaga na anhte gasat shangun ai. Hpang ai shanhte reinforce lung wa sai gaw, Myen hkawhkam a hpyen la, Sara Robert hpe sa kap ai. Machyu pala n ngawng ai, dai gaw, ndai wa jau, ndai hkrit hpa re, ngu na bai wa ma. Lahkawng nang, ndai wa gaw, machyu pala pyi ai masha, ya na hkunggang gaw, manu mana hkan hpa lu sam ai, ngu na hkru ga, shi gaw, shi hpe machyu pala Karai Kasang shing re ai atsam jaw da hku rai nga, shing re wa re. Na ndai wa rai sai. Shi hpe tsun ai ga, I appoint you, Hku Shing wa shi e tsun ai. I appoint you the Bishop of Kachins. Nga na, sink or swim. Hka hpung yawt. Kaw hpung yawt na, kaw jang mung nang awng dang na re, n kaw jang mung lup mu, lup mat, sink or swim. Ga dai re yaw. Anhte a amyu masha ni, sink or swim ngu gaw, anhte amyu masha ni matu mu, amyu mat na i, amyu ni prawn wa na i ngu, Yesu a mungga hkan sai, Sara Robert hpang sai ni, Sara Lyon mung hpa n lu tsun da gaw, shata mi ren si shi gaw, ngai hpe lakang pawt e sha lu mi, yawng na shawng na lakang gam, nambat langai re majaw lakang pawt e sha lu mi, nga dai hta n tsun da. Du ai hte rau, hpa majaw nga, Manmaw Myitkyina ga kaw na hka li hka waw hpe Anhte hkam lu ngu mung, anhte Kachin hkang nga, Mawa mung hkam nga, Mawa shawng lani mi Mawa hpyen la, kawng tung sa chuk, kawng tung kaw majan byin ai ten hta lani mi Mawa hpyen la, 50 jan si. Nambat lahkawng majan hta, Mawa mung na, Mawa hpyen la, sen mi re, mun lahkawng sha bai nhtau la, mun matsat si. Hka li, hka waw, mawng wau, met hkalawng, dai kaw she, kan hkyeng, amyu hkum, wawt, n hkam lu, wawt yang, dawng byin, htaw lamu de na hkrap ai nang, maka kap hkrap ai gaw, dai ni, dawng byin, dawng byin byin mung, manu mana law, majoi she, spring zawn e bang di la, shan hpraw ni hkrit la, shan hpraw, hpraw sai nga sai kaw, dai wawt ni rau kap. Anhte ni gaw, hka n shin ai amyu re nga gaw, hkum ting shung taw nga na wawt ni, jahkring ni kap na bai run mat mat re. Anhte gaw hkum ting shung taw na sa. Wawt pyi mat ai, hka ni pyi mat ai. Jang gaw rai sai. Ya hkum dai ne. Ya dai a, alaw bum ngu gaw dai ya dai, dai daw hpung yang rau maga hku hkaw na alaw bum, dai hanggai bum ngu dai hku ngu na, kam mawang mawang ngu shan hkyet ni pyi n mai ra gaw. Mawang rai rai, mawang rai rai, alaw bum na mawang ngu gaw, myen hpyen la ni, tinang hkum tinang ni sat si gaw. Shana mung shana sin ra dai gaw, wan wut mung n mai le. Rai jang gaw, grai jang jang, mawang mawang. Anhte jang gaw, wa hpa, mawang pyi mat ai amyu. Dai majaw, shara ra ngu gaw, dai ten hta, sara kaba, Lion Lung wa, kalang ta, hpa ni jang de si ma, anhte hpa zawn ngu, shing re shara. Mawa mung n sa pwi ai, gala mung n sa pwi ai. Hka ni, hka ni, hka waw. Anhte gaw, hka ni pyi mat hkra a baw galaw ai, anhte gaw ka ni lu ai. Dai majaw Jinghpaw gaw, မျိုးရိုးဗီဇ gaw ka ni lu ai, Mawa hpe anhte sharin ya gaw. Anhte gaw htaw Afghan နယ်စပ် kaw na yu wa re, Afghan နယ်စပ် kaw na, anhte gaw hpa baw, Afghan နယ်စပ် kaw na hpa baw hkringhtawng lu i nga jang le, bunghkaw kaba hkaw hte, ndai ka ni tum, ndai lahkawng la hkrat wa anhte. Dai majaw Korea ni ya shanhte, amyu sawk sagawn da ai, dai gaw daram htat ai. Shanhte Korea ni hte anhte hte langai hta re, Kauri ni hte langai hta re, Kauri ngu gaw, Korea re, myit masin bung ai. Shanhte Korea ni mung makam sham grai law, grai kam ai, grai hkrit ai. Ya le Kauri kru ngai marai sanit shawng hkan hkam ai ngu mung, anhte Korea sai re ai majaw, she re ai. Dai hku ra nga hte, dai hku wa tsun ai. Dai jang gaw, Korea ni moi ka ni maga ga gaw. Dai jang gaw, anhte la hkrat wa gaw, bunghkaw hte ka ni dum la hkrat ai. Dai majaw anhte gaw, kaga masha hta anhte gaw, ka ni sama nang na jang anhte grau kap lu ai. Hpa majaw anhte a မျိုးရိုးဗီဇ gaw chyung mat sai amyu re ka ni. Rai na sai, moi gaw ma ngai du hkra, ma ngai du hkra, hkrap jang ka ni chyi sut re jang, yup mat sa. Rai gaw re. Ka ni hkrup yang gaw, dai nta kaw na gaw, pra, dingsin ni yawng, ka ni ya dai. Ka ni mawng jang, dingsin ni yawng dai kaw sa chyu, pra na bak nga bai hkra. Hpang jahpaw hte bai bra nna bai lung mat. Kan hkye di jang, dai ka ni taw wa nsing, garu lu, mai mat sa. Hka li, kan hkye, mahkra, kaga na mahkra hpe, ka ni hte sha anhte tsi ai, amyu re. Dai majaw degenerating ngu ai nga. Ning re amyu re. Dai majaw sasana sa yang gaw, ndai ni gaw, sara kaba Guise gaw, hkum dingdum sasana sa ra ai, ngu gaw dai gaw re ai. Sara kaba Kais gaw. Sara kaba Kais, ndai wa gaw, American mung ni gaw, chyoi pra ai wenyi gaw, Kachin ni a ntsa e mung galaw na re. Rai nna, shi gaw sasana galaw ai hta Sara kaba Kais gaw, shi gaw German de na sa wa re. American mung na galu kaba shangun ai chyoi pra ai wenyi gaw, Kachin ni a ntsa e mung galaw na re, ngu ai conviction nga yaw. Sara Robert a conviction gaw, ndai bum ga de ngai hpe Karai Kasang sa ai hpe, nsen ngai nga ai. Wora, Sinlung bum de lung wa yang na, dai wa, anhte kaji wa Sara Zau Tu tsun ai, Sara Robert hte gumra jaw na lung wa ai, gumra wa n hkawm hkraw, gumra wa n hkawm hkraw rai. Shingdu ai, shi myit wa ai, nang daram tsan ai de hkrai na sa myit, wa u le, America de wa u le, ning re hkum ga de me sa gaw, ngu myit rawng wa. Shingdu gaw, shingdu gaw ai, nyip nyip re, Satan hkan chyawm. Rai nna, nang gumra shingdu de, anu na lahkat dat, pru wa ngu na lahkat dat ai wa na, shi gumra atsam sha bai hkawm wa ai. Dai majaw Sara Robert a hkam sha lam gaw, myit ung ang ai n nga sha, Karai Kasang ngai de sa ai. Rai jang e, Sara Kais gaw, America kaw galu kaba shangun ai chyoi pra ai wenyi a magam bungli gaw, ndai Kachin ni kaw mung galu kaba na re, ngu hpe ngai mu ai. Ndai Kachin ndai ni gaw, Sara kaba Robert Kais gaw Germany magazine kaw hti dat ai shaloi hpe, ndai zawn re ai ni kaw sa ai shaloi gaw, hkum dingnu ngu gaw, galaw lu galaw sha hte hpawn hpyi ra ai. Anhte gaw galaw lu galaw sha hte hpawn hpyi ra ai. Hpa majaw gaw, Jinghpaw gaw, anhte gaw, anhte gaw, galaw lu galaw sha